Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama Mata Bicara, bercerita tentang peristiwa-peristiwa di kalangan masyarakat Betawi. Dan kali ini saya mengenang di masa Pilkada Jakarta tempo kemarin-kemarin, berasa ada yang ngeganjal di lingkungan kelompok masyarakat Betawi. Ceritanya begini, Dudung ini memang aktif banget dan dia seringkali aktif dalam peristiwa-peristiwa pemilu, pilkada, pilpres, pileg. Berbarengan dengan adanya pilkada, Dudung yakin bahwa dia punya jagoan benar, baik dan bagus. Dudung punya rencana dan katanya sih udah terdaftar dalam acara tim sesnya tuh cagup, calon gubernurnya di tim ses. Maksudnya dia akan bawa ini jagoannya, cagupnya ke kampungnya. Udah 5 masyarakat, kelompok masyarakat RW, remaja masjid, Karang Taruna dan sebagainya dikasih tahu. Pertama rencananya memang habis maghrib tuh cagup bakalan silaturahmi, sholat bareng, kemudian ngasih tausiah lah karena di masjid. Cing Sony itu biar kata bukannya merbot tapi sibuk karena dia demen juga sama nih cagup. Alhasil habis asar dia siapin, dia pasang semua karpet di semua lantai masjid. Terus kemudian orang-orang sebagian udah datang mau sholat maghrib berjamaah sama cagup. Ampe jelang beduk semua bingung, mana dia nih pengantin nih, nggak nongol-nongol. Dudung disamperin, "Dung ini gimana Dung?" "Tenang, bakal dateng." Tapi apa boleh buat, sampai orang ajan, komat, dan orang sholat nggak ditunggu deh tuh cagup. Kelar gitu, Cing Sony marah sama Dung, "Dung lo bagaimana? Katanya lo tim ses, katanya lo yang ngatur semua. Tuh cagup emang nggak mau kemari. Ntar gue teriak sama orang semua nih, jangan pilih cagupnya si Dudung." Ya kan? "Oh jangan begitu dong bang, ini kan ini saya udah telepon katanya memang ada kesalahan jadwal, ya kan, nanti akan diulang." "Nggak pakai deh, gue udah kecapean Dung, ya. Nih urusan gue nih bukan aja tenaga, pikiran, duit juga gue keluarin buat temen-temen, buat anak-anak yang ngebantuin gue. Belum keliling-keliling, halu-haluan supaya orang pada dateng. Ya Allah dong, cagup model apa yang kayak begini ya? Tenang bang, kita masih tetap satu acara lagi nih di kampung sebelah, di RW lain, tuh di lapangan kan samping badminton tuh ada tanah kosong, kita udah siap. Ya deh, gue pengen tahu, gue pengen kenal, gue akan ngomong. Lu jangan ngebohongin gue, cagup, cagup apaan lo kalau ngebohong?" Akhirnya Cing Sony liatin. Nah kelar maghrib ke abis isya kan deket. Rupanya memang Dudung sama temen-temen yang semangat, yang boleh dibilang kagak begitu urusan sama duit apa aja. Panggungnya dibikin seadanya tapi bagus, rapi. Judulnya Silaturahmi dan Gembira Ria Bersama Cagup. Tendanya memang ya lumayan, pakai baliho, spanduk-spanduk yang bekas pileg, bekas pemilu pokoknya. Sound udah dipasang, anak-anak gang situ yang biasa main orkes udah rapi. Dudung sibuk telepon sana sini, kemudian akhirnya Nyampe Isa, King Sony udah kesel nih, ya nggak? Dong, lo kan tadi udah saleh di urusan masjid. Sekarang masa urusan hiburan kayak gini aja kagak beres. Tenang bang, beres nih bakalan dateng, ya kan? Nggak lama kelar sholat Isya, udah deh pada main tuh orkes, ya istilahnya ya cek sound. Siapa aja boleh nyanyi. Dan memang di kampung itu banyak penyanyi, urusan hajatan organ tunggal. Pemainnya pun begitu gembira ria. Nggak bakal minta ini itu, cukup kopi rokok aja katanya. Udah hampir jam 8, udah banyak lagu dinyanyiin. Dudung hilang, dicariin sama anak-anak. Nih pi gimana nih, cagup tai nih, cagup brengsek nih, ngaco nih. Udah jangan dipilih. Tenang, tenang kata dia. Jadi sebenarnya udah kesal juga sama Dudung. Terus dah kita gembira aja deh, nggak pakai pilkada, nggak pakai pilgub, nggak pakai cagup. Ayo kita gembira. King Sony sponsorin sama temen-temennya deh, supaya ngirangin hati. Awer lah King Sony sama bapak-bapak, ibu-ibu sambil joget. Rupanya hampir pukul 9 tuh cagup kagak datang juga. Dicari-cari Sony sama King Sony, si Dudung hilang sama temennya tuh, si Yahya yang sibuk senok kemari. Muke gile nih tim ses relawan kayak gini, orang teriak-teriak kayak gitu. Pokoknya gua nggak bakal coblos, gua nggak bakal pilih. Munafik, penipu. Pokok alam bisawab apa yang terjadi, Dudung ternyata tuh malam juga berangkat ke daerah Parung, tempat mertuanya. Dia pusing. Dia minum obat pusing 2 tablet langsung tidur. Besokannya Dudung dicari, lagi bengong di warung Pok Mide. King Sony gebrak meja. Dong, lu gila lah dong. Ini urusan nggak pendek. Ini pi gimana? Biar kata sedikit-sedikit, nih duit udah keluar banyak juga buat ukuran kita. Buat ngarak penganten, pengantennya nggak nongol. Kalau begini terus, hancur tuh waktu cagup tuh. Kagak bakal. Gua kampanye nih, mulai nih hari nih, mulai nih pagi gua kampanye sampai nanti. Kalau cagup brengsek, mak dikipe tuh cagup tuh tim set. Tapi dong, ini kan ada perasaan juga sama kita. Yang bantuin tuh banyak, yang begana-begana banyak. Siapa yang ngurusin? Siapa? Masa gua sendirian? Gua kan cuma demen doang, bukan tim set. Lu gimana? Ya Cing, saya juga bingung kenapa jadi begini ini urusan. Saya udah bilang sama tim ses pusat, ini lo pada bikin rusak nama gue, bikin rusak nama cagup. Jadinya kita ini jadi ambiar semua nih, ambiar semua nih kalau saya bilang gitu. Terus dia bilang apa itu pada itu? Ya minta maaf doang, kesalahan ngatur jadwal. Dia bakal bilang, nggak ada lagi 2 kali. Masjid nggak boleh datengin sama cagup loh. Dan hiburan-hiburan, ngobrol-ngobrol sama warga, nggak ada lagi. Ya kan, cagup model kayak gitu, tim ses model kayak gitu, tim ses mak jirodok, tau nggak lo? Mak dikipe, muke gile, ngakalin rakyat, ngakulin warga, ya. Gua kasih tahu lo, apes deh lah lo sama tim ses dan cagupnya. Gue bilang dari rumah ke rumah jangan pilih nih orang. Mau apa lo? Ya, apes lo bawa sendirian, jangan ajak orang lain. Sembarangin kita yang tue-tue, yang hormat, pengen milih, jadi enak. Mak dikipe tuh, ya. Tim ses lo sama cagup lo, mak dikipe, paham?